Wb kuj muaj txoj kev uas sib hlub sib pab, tab sis mas wb lub neej ces txhua txhua hnub ces nws zoo li tsis muaj ib lub sij hawm es yuav khoom li. Kuv niam kuv txiv thiab kuv cov uas nus muag, ces peb kuj tseem coj ua Hmoob kab li kev cai qub, tab sis mas peb kuj tsis muaj ib tug es yuav ua neej es yuav mus txawj neeb. Yav dhau los ces peb tsev ua kwv tij xws li uas tej laus thaum ub ntawd thiab nrog rau uas cov kwv tij nyob rau sab Thaib ces lawv kuj txawj neeb. Kuv yeej loj hlob es los mus pom Hmoob es tej kab li kev cai, tab sis mas thaum uas ua me nyuam yaus los mus tiav hluas, ces yus tsis tau hais tias yuav los mus kawm es los mus xyuas Hmoob tej kab li kev cai es qhov twg. Nws tsis muaj leej twg lossis tsis muaj uas tsev kawm ntawv qhov twg es nws yuav qhia Hmoob tej kab li kev cai es li ib tog zuj zus tuaj. Thaum uas kuv kawm ntawv tiav los mus ua hauj lwm lawm, ces kuv lub siab ces yeej xav es tig rov los mus kawm thiab los mus xyuas txog tej no kawg. Tab sis mas nws zoo yam li es ua rau yus qaug zog heev.